Doskonałe zagranie. Kwestia wprawy. Czas kończyć zabawę. Ręka, noga, mózg na ścianie. Ostrożnie z ogniem. To może wybuchnąć. Tak jak my. Ktoś tu mówił o ogniu? To dopiero będzie zabawa. Nie jestem pesymistą, ale wpadliśmy jak śliwki w kompot. Motocyklowy maniak. Mamy na to jakiś manewr? Nie w moim scenariuszu. Może manewr kawaleryjski numer jeden? Dla mnie bomba. To jest to. To mój ulubiony kawałek. Do ataku! Wyeliminować ich! Wyjąłeś mi to z ust. Skoro już mamy równy teren, możemy zaczynać. To będzie krótkie przedstawienie. Zajmijcie się nimi, ja tymczasem pójdę zapłacić za parking. Co u licha? Sam bym lepiej tego nie ujął. To ci dopiero. Co to za jedni? Nie wiem, ale podoba mi się ich styl. Chodźcie, bo zaczną bez nas. Pieczone motory. Specjalność myszy. Tym razem nie wyjdziecie z czystymi rękami. To nie fair. Teraz moja kolej. Kto ostatni przychodzi, ten sam sobie szkodzi. Poza tym ja tu wygłaszam fajne teksty. Poddaję się. Dziękujemy za pomoc, obywatelu, ale wszedłeś na nasz teren, a wy weszliście mi w drogę. Zjeżdżać! Podły typek. Dalej, brać nogi za pas. Nic ci nie jest? Nieźle dostałeś. Brawa dla kasku. Zawdzięczam mu życie. Możesz prowadzić? Musimy wyrównać rachunki. Spokojnie. Po piratach nie został już nawet smród. Tak w ogóle to kim oni byli? Tak czy owak nie przepadali za ludźmi Limburgera. To zawęża pole poszukiwań do 3/4 galaktyki. Coś mi mówi, że jeszcze się spotkamy. A kiedy to nastąpi, zrobimy im jatkę. Są bardzo niegrzeczni. Obrócili to miejsce w perzynę. Nawet brud zmiotło. Chyba miałeś rację, pojechali na wschód. A co tam jest? Detroit. Miasto Detroit, zgadza się, ojczyzna motoryzacji. Silnikowe centrum wszechświata. Mekka cudów mechaniki. Od dziecka marzyłem o pielgrzymce do motomiasta. Teraz masz pretekst. Już, ja ich nauczę bić mojego brata. Tego akurat nie musisz ich uczyć, więc pokażmy im, co ich za to czeka. Ford może by i przebaczył, ale motomyszy nigdy. Niech gra muzyka i gaz do dechy. Uwaga, Detroit, nadchodzimy! Pięknie. Wycieczka z gangiem, który nawet nie potrafi równo śpiewać. No cóż, jak się nie ma, co się lubi. I know I ain't changing no time, but these ways
Co? To absurd. Kto poza tymi myszami ważyłby się wypowiadać wojnę Limburgerowi? Nie wiem. Trzeba być myszą, głupcem albo szaleńcem. Ciekawe, do których należą oni. Nałeszcie. Mój plan się powiódł. Wimblegeau dostanie teraz za swoje. Zrujnuję go i zniszczę. Przeszkodzę każdej jego operacji, a potem dostanę ogłomniasty czek i podwyżkę od naczelnej łady Plutarcha. Podwyżka dla ciebie oznacza również podwyżkę dla nas. Oczywiście. A teraz się zamknij. Marzę. Wypłysnę z Detroit i rozgromię Wimblegea, a potem całe Chicago i Pittsburgh, a potem Washington. Dziś jedno miasto, jutro cały świat. Nie rozumiem, dlaczego tak się cieszycie z tego wyjazdu. Moja damo, toż to Turbopolis. Właśnie, najfajowsze miasto Stanów Zjednoczonych. Idealne miejsce na randkę z piratami. Oni nawet nie mają dobrej drużyny piłkarskiej. Więc o to chodzi. Wręcz przeciwnie. Pierwsza liga. Detroit wygrywa co roku. Akurat. My w każdym razie przyjechaliśmy tu na małe pranie. Do roboty. Dokąd? Ten most prowadzi do Kanady, a wasze paszporty straciły już ważność. Spokojnie, wyskoczymy w połowie. W połowie? Jest. Czyż to nieuroczy widok? Śmierdzi. Jest zanieczyszczone i wszędzie pełno fabryk samochodów. Nie uważacie, że amerykańskie miasta są prześliczne? Uważam, że tu śmierdzi i to bardzo. Tak. Mógłbym przysiąc, że to plutarkiański smród. Dochodzi stamtąd. Czas na fazę długą mojego planu. Włączyć transmitter. Pozdławiam cię, Wimblegeau. To ja, twój stały rywał z ławy szkolnej. Napoleon Bui. Wspaniale. Nie dość, że muszę znosić głupotę, to jeszcze ten szaleniec. Już ja ci pokażę, kto tu jest szaleńcem. Sprawię, że twoja operacja w Chicago zakończy się klęską. Doprawdy ciekaw jestem jak. To całkiem proste. Urządzę zawody. Wyszukany sposób. Moi piłaci, kontła twoje zbiły, rozegrają dełby w demolkę, wszystkie chwyty dozwolone. Jutło w Detroit. Zwycięzca bierze oba miasta. Przegrany opuszcza planetę. Na zawsze, zhańbiony. Jeśli obłeci cię strach. Nie, przeceniasz swoje możliwości, Bri. Przyjmuję wyzwanie i już teraz wiem, kto wygra. A więc do jutła. Ma gorszy charakter niż pan szefie. Nie pozwolę temu maniakowi tak się wywyższać. A tym bardziej to nade mnie. Racja, szefie. Mógłby jeszcze na pana spaść. Spadnie i owszem. Spodziewa się nas jutro, jednak my już dzisiaj wyślemy tam naszą armię. Pewnie przyjedzie dzisiaj, żeby mnie zaskoczyć, ale to ja, Napoleon Bui, jestem najpodstępniejszym strategiem galaktyki. Będę na niego czekał. Kiedy jego zbiły zbliżą się do mostu, zmiotę ich. Kocham zapach smażonych łyb na piątkowe obiady.
Przypomina mi się wtedy szkołna kawiałnia. Zdaje się, że złowiliśmy kolejną plutarkiańską śmierć o rybę. Przy nim Limburger wygląda jak człowiek roku. Jeśli dojdzie między nimi do wojny, ucierpią tysiące niewinnych ludzi. Ale tak się nie stanie, ponieważ w mieście są myszy. Więc kiedy jesteś w Detroit, zachowuj się jak Detroitańczycy. Niech gra muzyka i gaz do dechy. Miłe, a jednocześnie obrzydliwe. Wywiadowcy donoszą, że już tu są zbiry Limburgera. Doskonałe. Wkrótce Wimbledon przybędzie na własne Waterloo. Jedyna dobra rzecz w tym mieście to złomowiska. Zawsze dobrze jest odzyskiwać swoje śmiecie, albo miejskie. My tymczasem pozbędziemy się trochę śmieci rodem z Plutarka. Czas na derby demolkę. Miasto rock'n'rolla, gdzie rządzi prawo dżungli. Gaz do dechy. Nadal uważam, że nasza drużyna jest lepsza. Gotowi? Do ataku! Co? Nie! Ups! O, przepraszam. Co za podstępny pstrąg. Podszedł mnie zupełnie tak, jak ja chciałem jego. Koniec zabawy. Wyeliminować ich. To te cwaniaki z Chicago. Zostaliśmy oszukani. Może i jesteśmy myszami, ale nigdy nie oszukujemy i nigdy nie uciekamy. Zdumiewające. Spóźniliście się. Aumia Wimbledona już nie istnieje. Wygłałem. Chicago należy teraz do mnie. Przemyśl to jeszcze, zdechła krewetko. My gramy w drużynie Chicago i nie wpuścimy żadnych plutarkiańskich ścieków na teren motomyszy. Mam rację? Niestety. Motomyszy? Wygląda na to, że Limburger nie potrafił nawet wywiązać się z zadania na Marsie. Może więc... Ja wyślę ich pod nowy adres. Nie, nie, czekaj. Złupmy to tak, jak trzeba. Wimbledon, czy uznajesz te szkodniki za swoich reprezentantów? Ostrzegam cię, jeśli przegrają, a to nieuniknione, wyeliminuję nie tylko twoją organizację i miasto, ale także twoje życie. Uznaję w 100%. Niech więc będzie. Was trzech kontła moi piłaci w dełby demolce. Wałka na śmierć i życie. Nie wiedziałem, szefie, że masz rodzinę. Może więc ja mam. Sam nie wierzę, że to robimy. Gotowi? Nie przypuszczałem, że będziemy kiedyś walczyć po stronie Limburgera. Nie walczymy po jego stronie, tylko za Chicago. A teraz podsmażymy trochę tych piratów. W teorii wszystko ładnie, ale ich jest więcej. Wtedy właśnie najlepiej nam wychodzi. Uwaga! Na mój znak rozpocznie się dełby na zasadach Detroit, gdzie nie ma żadnych zasad. Gotowi? Gotowi?
strzelając działa. Na mój głos to była rakieta. Więc to tak, szlamorybo. Przecież mówił, żadnych zasad. To nie Beverly Hills. Chwileczkę, czy ja cię już gdzieś nie widziałem? Może w liceum? A może w innej galaktyce? Zniszczy ci! Żadnych zasad, powiadasz. Od razu wiedziałem, że w Detroit mi się spodoba. To przeznaczenie. Do roboty. Doskonałe zagranie. Ło, zwały ci! Nie okazywać łitości! Fabryka samochodów na wprost. Może zaprosimy ich na wycieczkę z przewodnikiem. Właśnie, lepiej się poznamy. Rozdzielamy się. Lubisz tańczyć? Spróbuj tanga potykacza. Co? Nie! Dobra robota, moje szkodniki. Szefie, chyba nie chcesz teraz odpuścić tym chomikom. Ależ skąd? Niech się zabawią. Kiedy już pozbędą się ludzi Bree, ja pozbędę się ich. Chłopcy nic się nie zmienili. Muszę dostać się na górę. Może sprawimy sobie ośmiocylindrówkę? Zwiększamy obroty. Czas wrzucić piąty bieg. Nie! Nie! Tak, tak. Fachowa obsługa, moje drogie szkodniki. Oszczędź sobie tych słów na proces, serotwarzo. Stłukliśmy Bree dla Chicago, nie dla ciebie. Wciąż jednak czekają nas porachunki. Moi przyjaciele, tak krótko będziecie cieszyć się zwycięstwem. To tragiczne, choć można się było tego spodziewać. Czeka was teraz nieunikniona śmierć. Moto myszy. Carbuncle, zniszcz ich. Z przyjemnością, wasza roztopioność. Niech wzejdzie słońce. Mam nadzieję, że był pan ubezpieczony, panie Bree. Nie! Mój gmach! Zamknij się. Można się do tego przyzwyczaić. Dokąd teraz? Rooster Tail, Top of the Punch czy Elmwood Casino? Mamy całą noc w Detroit. Fabrykę samochodów już zwiedziliśmy. To może na mecz? Nie. Świetna myśl. Nie. Zdaje się, że Stripersi dostaną i w tym roku. Detroit, oto nadchodzimy. I nic oprócz silników nie słyszymy.